Echa Akashvani Itanagar. Machala puchi 16 mitu 4 ni etanichi Idu Mishmi ahola kiji dargalambo. Parliament ma chichaga pondo AI done kisa technology mane enotene akhawe arundaga dane Lok Sabha Speaker Om Birla me puni Geneva atikone pu 1990 linaba Inter-Parliamentary Union IPU machi Governing Council meeting akhaga ma chichaga maho lagane India me Parliament ma ajopranga technology mane joniga chicha he ikisa ati anambur me bupra athuga da lagachi. Atima machi Parliament anambur me jorga uchi pua chichaga ucha. Aha etala puchi 13 machi ni IPU meeting akhapuga mbacha he etani doba oda la hoga. Online lakada ajigaji mi tao chipo government ne Meta me buni me Delhi mane scam se bacho lane campaign ayapaga du ma Union Information done Broadcasting Secretary aja Sanjay Jaju me chicha bane atikachi imu me aruga mi mane buji towe ejina la bada ahoga. Online lakada ajiga mane buiti to chipo atikachi mu lajo cha Meta, Union Electronics done IT Ministry, Union Home Affairs Ministry, Union Information done Broadcasting Ministry, ai done Indian Cyber Crime Coordination Center me aroga gene ai campaign akhapaga jida la hoga. Arunachal Pradesh ma chi ma Himalaya eyango ma agudu khaga glacier me abe kachi ehaya o chipua athusuwa ge na ocha. Goa ma khajiga National Centre for Polar done Ocean Research, NCPOR done Itanagar ma khajiga Centre for Earth Sciences ai done Himalayan Studies, CESHS mache scientist alambro ai done IIT Roorkee mache research ajo thuya alambro apala imu alambro keme Tawang District Khangri Glacier ma athusuwa ge na ocha Arunachal Pradesh Chief Secretary Manish Kumar Gupta me buni Science done Technology Department mache Secretary aja Miss Sumedha Ekanoya ne asala ekegene ahe bada ahoga. Buni Tawang District Power Department mache electric apra imu kanya he Changprong anudo che Temilo atiko electric apra jimaho electric me dose bada ahoga. Ai nugi anashima ame aroga oda ne Chief Minister Pema Khandu me la hoga ne department me ai adungi yojigami atu tejina la te bada ahoga. Capital Police ne Arunachal Pradesh Police Sports Control Board me buni Naharlagun TRIHMS tama koma che malo MBBS ajo thuya he ene abuti to chipo training ahiga lada ne Capital SP Rohit Rajbir Singh me la hoga. Baha inu 1962 machinu Walong atikone China go andoga po 60 aninu ba inya he Indian Army me buni Walong atikone ena paga mba machini. Baha aya andocha shiga ba wolama NCC alambro done Army chapahi alambro me baha ai shia alambro me chipoma brachane baga ba Women done Child Development Minister Dasanglu Pul me asala kegene ahe bada ahoga. Baha andoga cha iwurmo autachi karudu yatega jiga anetewe utachi gene ali enaga maho jache somne kandao so gebane bu minister me ai chiya alambro kani ahe cha bada ahoga. Ali enaga maho Namsai mane Namti liba cycle through, Mipi ne Mesai liba motorcycle through, Walong ne Wakro liba machima rafting ro to aidone Kibithu ne Walong liba half marathon thu onga da ahoga. America pha bugene asiwe ma tando pramba jogadala ne Pakke Tiger Reserve mache Doctor Panjit Basumati he UK London mache bu 24 linaba International Fund for Animal Welfare, IFAW mane IFAW Animal Action Award haga bada ahoga. Akashvani Itanagar machi Regional News Unit, RNU ma part time correspondents jogoda wi bando me igawe tangala puchi 3 machi niliba amu hati jina la hoga. Ali hati oda wi ame Akashvani machi website www.newsonair.gov.in ma balane amu hati jina laga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobae.